Baibal ca ka van i thimmi kan van rel colh ko lai. Isaiah 53 a hme 7 in 9 tiang kha a si lai. Isaiah 53 a hme 7 in 9 tiang kha a si lai. Fakpi in an hrem, asinain dai tein aa in ko. Bia kaa khat, bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um. An tlaih, thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a vum te lai ding kha ahohmanh an zei a poi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum mi hna sinah khan an vui. An vui. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar hi vailamtah nun ti a si. Vailamtah nun ti a si. Kan theih tam ngang ko cang nain tuchun caan nolh ṭhan ka duh ko. Cu vailamtah nun kan timi tu cu hitin kan van chim lai. Vailamtah a tlintertu, vailamtahnak a tlintertu thil paruk tiin ka van i thim le Jesuh Khrih vailamtah an tah le ai lim le cucu a thi ṭhan i thihnak a van thawh ṭhanmi kha kan co tikah zumhnak kan co tikah khamhnak kan co kan ti i cu vailamtahnak a tlintertu thil paruk ti kha kan van chimmi te lai. Thlacam ta ko hna seh. Ka Pathian, na bia hi a thuk, a sang, Cathiang ah na timi cu minung nih hngalh khawh thlu lo dingin ka tuah na ti bantukin mi zei bantuk minung hmanh nih hi na bia hi tling tein a hngal khomi an um lo. Cucu nangmah nih hngalh khawh lo dingah na rak tuah cangmi a si. Kan Pathian na bia kan chim kan rel tik zongah kan hngalh lo ruangah kan tlinh lo ruangah kan palhmi tam leng luang lai. Bawipa kan palhmi cungah kan ngaithiam ṭhan. Na bia lak kalter lotu ka pa nangmah na sungzal i tuzan lei caan ah Bawipa na bia kan chim dihmi zong hi nangmah le ka pa thaw chuah ṭhan rih law online in siseh hika biakinn chung in siseh a ngaitu vialte hna nunnak ah thlarau lei ṭhawnnak ah taksa lei damnak ah thaw ka chuahpiak ko. Na ka chuahpiak cang ti zong ka zum caah kai lawm. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Vailamtah nun kan chim paoh ahcun kan ca i a thimi Jesuh Khrih nih an kan temnak, a temnak, a tuarnak, a innak vialte kha mitthlam ah cuang colh. Hla kan sak zong a vailamtah kan van ti ah khin cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih sualnak a nei bak na loin a temmi vialte le a tuarmi vialte kha nan thinlung chungah rak ra colh ko lai ti ka zumh. Vailam cu ta cun vailamtah kong hi vailamtah hi zeidah a si ti kha fiang deuh tein langhter ka van duhmi cu a si. Vailamtah vailamtah kan ti tikah khin khi a sawh hin kan ruah lai ti ka phan tuk ruangah vailam i tahmi minung hi zeidah an si ti kha fianternak tuah ṭhan ka van duhmi cu a si. Vailam ah an tahmi minung hna hi zei bantuk minung thla an tahmi hna a si le vailamtah hi zeidah a si ti langhter ka van duhmi cu tin si. Vailamtahnak in tahmi hna paoh hi misawh an si lo, miding an si lo, mifel an si lo, miṭha an si lo. Hawinak in a sual deuhmi hna le hawinak in hrokhrawl deuhmi kan ti ko la cu biadik chim lomi, miṭhalomi hna, sualnak in pitchongmi pawl hna khi thihdan peknak caah an hmanmi hna vailamtah a si ti kha hika langhter ka duh. Cucu mizei nih dah an hman hmasa, mizei nih dah vailamtah hi an thok ti si cun Phoenician timi miphun nih hin an rak thok hmasa ti si. Anmah pawl nih an miphun chung misual pawl vialte kha vei thlan hi ti normal thlan ah chia loin hi hna pawl thah ai tlak tiah meeting an tuah an tuah i kha hna miphun nih an thok e ti si. Cu hnu ah cun Rom te pawl, Egypt te pawl hna le cun Persia timi miphun hna le ma cun Greek miphun hna nih khan an van cawn ve ti cu si. Cu lio ah cun phung le phai kha an nei cio hna. Le Judah mi nih hin phungphai an rak neih vemi cu Mi an hrem hna tikah, mi an tuk hna tikah hin voikhat tuk ah khin voi 40 lawng tuk ding tiah khan ni kha bia an rak khiah. Le cucaah cun misual an hrem tik hna khin an tuk hna tikah ṭha tik an rel i voi 40 cung kan tuk sual hna lai ti an phan ruangah khin voi 30 le voi kua tiang an rel khin an ngol tawn ti kha an chim. Cun Rom miphun tu nih hin cun vailamtah thah ding minung pawl kha hrem ta hmasa khan si caah cucu an hrem hna tikah annih cu phung le phai nei loin ralkap a hremtu hna nih khan an duh zet in an celh zet in anmah nih a ṭha a rem an ti ning bak khan an hrem hna le an tuk an den hna ti si. Cu hnu vailamtahnak ah khan an tah tawn hna ti si. Cun an hrem hna tikah an tuk hna tikah khan zeitindah an tuahter hna ti si cun an puan kha an phoihter dih hna ti si. Hlanlio minung hi puan saupi deuh kha rak khi si rua. An hrem lai hna paoh ah an puan kha an phoihter hna. Cun hika hnulei an keng le an liangba karlak le an tawṭawk ti ta hin an rak tuk hna ti si. An tuknak ah zeithlam hman ti si ahcun savun in tuahmi hrihrual cun lungzum hriam ti si. Lung a zummi te kan rak tuah. Cun saruh khi hriam te zum te an tuah le cu saruh le lungzum cu a par ah an ṭem chih i mah khan an rak tuknak hna a si ti si. Le an tuknak hna hriamnam zong kha bantuk a si ruangah rak harmi si ruang te khan an tuk hna tikah hin hi tian bantuk hna bang khin an tisa khi a choi le ai la kho, an tisa a kok a kok peng ti khi si. Cu cucaah cun micheu cu an tuk hna tikah an van hrem hna i cu hnu ah vailamtahnak ah an van thlai hna le nihnih chung hrawnghrang khi an nung ti si. Ma cu an thih hlan deuh hrim le an thaw dongh hlan ah khin sava pawl nih ramtak a si ruang khan sava pawl nih an nung bak khin an ei tawn hna ti khi si. Cun a cheu cu an hremnak hna kha a fah tuk tikah an tuar khawh lo tuk tikah khan a thi colhmi zong khan um ve ti khi si. Le mah kha vailamtahnak ti kha si. I vailamtahnak kan timi cu misual pawl bak hremmi pawl khi thih ṭhalo thi ding a chia kha tukmi thihnak i rak tuahmi khi vailamtahnak timi kha rak si. Cun Calvary tlang timi hi a min ai dawh tuk le Calvary tlang hi zoh dawh tuk ah khin kan ruah sual lai ti ka phan ruangah Calvary tlang hi zeidah sullam si ve ti zong kha fianter ṭhan ka van duh. I Calvary tlang timi hi Latin holh cun Calvaria ta an ti ti si. An van leh chin le Greek pawl nih khan ti si cun Golgotha ti an rak ti ve. Mah cu kanmah Laimi cathiam pawl nih an van leh ṭhan ve tikah luruh tlang tiah an leh ti si. Le Calvary ti zoh a dawh ngaimi khi luruh tlang tinak khi sullam ngaingai cu a rak si. Cu luruh tlang kan timi ah cun zei bantuk minung thla an rak thah ve hna le an vui ve hna ti cun atu bantukin a sual tukmi pawl sual sual erlet kan ti la cu kha hna pawl vailam tahnak ah tah dingmi minung bak lawng kha cuka luruh tlang ah cun vailam ah rak tah i cuka cun rak phummi kan si. Chimh a ngai komi, nawl a ngai komi, zawt le fahnak te thimi pawl kha an phumnak kha rak si lo ti kha langhter ka van duh. Sullam cu vailamtahnak kan timi le Calvary tlang kan timi hi misual pawl lawngte thihdan pekmi lawngte nih an rak temmi le an rak tuahnak hmun kha a rak si. Cuka hmun ah cun a mak tukmi cu a sual zong an kawl len ko nain sualnak pakhat te hmanh an hmuh khawh lomi Jesuh Khrih kha cuka hmun ah cun an thah ve, vailam an tah ve i cuka Calvary tlang luruh tlang cu amah kha an rak thlai ve ti kha fiang tein Baibal nih an kan chimh. I Jesuh Khrih sualnak a nei bak lomi cu misual hna thahnak hmun le cu hmunhma ah an van thlai bak khan zumtu nih cun mitthlam ah a van cuangmi le zumtu nih an van timi ahcun vai kha Jesuh Khrih kha phundang pi an van hmuh ṭhan ve. Le cucaah cun an timi cu German pa theology ah a fim tukmi pa hi, minthang pa hi, cu pa nih cun Khrihfa timi hi rak kal u law cu hitin kan leh hna hnga tiah a ti ti si. Khrihfa timi cu vailamtah biaknak tiah kan leh hna hnga tiah a rak ti ti si. Cun India ram i minthang tuk pa, a minthang bak vemi theology lei minthang pa M.M. Thomas timi pa zong hi nih hin a timi cu vailamtah ai tel lomi Khrihfabu cu a ti. Vawlei mi nih luhmui hi zah nan tuahmi sawh bu bantuk khi a si ko ee tiah khan a rak ti ve ti si. Cucaah cun vailamtah le luruh tlang hi zumlotu nih midang miphun nih a chiakha tuk in hmuh hmanh hna seh law zei kan ti la chiakha tuk in ruat hmanh hna seh law kanmah zumtu ca cun Khrihfami kan caah cun kha vailam tahnak le luruh tlang kha khamnak kan khamnak kan conak i ai thoknak a si caah hin kannih zumtu caah cun vailamtah kan timi hi le luruh tlang kan timi hi kannih zumtu hna nanmah kanmah caah cun kan hmaihngalnak kha rak si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun vailamtah kan timi le luruh kan timi le Calvary tlang kan timi hi misual mi hremnak le thihnak mi biaknak dang vialte nih a suar hah tuk an rak hmuhmi kha si. Sihmanhseh nanmah kanmah ca cun kan hmaihngalnak, kan himnak, kan luatnak a si ko ti kha fiang deuh tein nan theih ciami pi ma kha kha fianter ṭhan ka van duh. Pahnihnak kan thawngṭha khan van kal selaw vailamtah nun a tlintertu thil paruk ka ti le pakhatnak bik ah vailamtah nun tlintertu thil pakhatnak bik ahcun dawtnak kha rak si. Khrih Jesuh nih an kan dawt ruangah cu dawtnak kha vailamtahnak a van hman ciammam le vailamtah a tlinter. Cucu pakhatnak bik ah zoh kan van duh. Tu tuzan lei thawngṭha ka chimmi hi mifim nih an ṭialmi ka rel pah le cucu ka van thlak pah ve ko tuah la. Vei Khalbat timi pa Germany ve ṭhiamṭhiam a si. Hi pa hi an ram ah mifim bak vei ah biaknak lei theology a sang cem an rak timi pa rak si ti si. Le Hitler nih thil ṭhalo tuahmi kong kha caan a ṭial e an ti. Kha ṭialmi an hmuh tikah khan amah kha an cozah nih Germany cozah nih an ṭhawl. 1935 lio khan Switzerland ram ah Switzerland ram Basel timi khua khan an ṭhawl ruangah khan a rak zami pa a si a ti si. Le cu pa cu atu lio vawlei pumpi ah hin biaknak lei ah theology lei ah nangmah min thang bik na si le bia kan hal ta la ti an ti ti si. Bia an halmi cu vawlei cungah zei hi dah ka khuaruahhar bik le khuaruahhar bik ah na chiahmi si tiah an hal ti si. A lehmi hna cu Jesuh Khrih nih a ka dawt ti ka hngalhmi hi khuaruahhar bik a si ko ta leh hna ti si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Vawlei cung mifim thiam cem hmanh nih khuaruahhar bik an chiah komi cu Jesuh Khrih nih a ka dawtmi ka hngalhmi hi a si ko ti bak kha rak si. A mak tuk ti u. Vawlei cung mifim cem hmanh nih hin Bible lengah hin an chap khawhmi rak um hrim lo. Bible pin an cuan khawh um hrim lo. Mifim pawl zong nih khuaruahhar bik le a mak tuk tiah an ti komi cu Jesuh Khrih nih a ka dawt ti kai hngalhmi si ko ti kha si. Tuak cio hmanh u. Jesuh Khrih nih a ka dawt ko, a ka khamh ko tiah nan timi kha khuaruahhar cem a rak si taktak. Zeicahtiah Jesuh Khrih cu kan khuami zong si lo caw, kan chungkhar zong si lo caw, kan phun hawi zong si lo caw, a hmuh zong kan hmu bal lo caw. Cu pa nih cun dawh na hmu na lo piin, na hngal na lo piin, nan khua zong mi zong si na lo piin, na hawikom zong si na lo piin, CEBC Khrihfabu zong si na lo hin kan hngalh lo karpin an rak kan dawt ciammam le Calvary tlang ah nunnak a pek le aw vailam ah an ai thlaiter le cu ruang nangmah keimah nih kan himnak kha rak si. Cucu dawtnak cu Pathian dawtnak cu a sang cemmi he a rak si ti kha langhter thin ka van duhmi cu a si. Cucaah dawtnak nih cun misual kha a kawl. Cucaah cu Pathian dawtnak nih cun misual kha a kawl tawn, a kawl peng. Genesis a ngan 3:9 zong kan hmuhmi cu Adam nih a sual ai hngal i aa thuh tikah a ti kha aw. A kawltu cu dawtnak Pathian a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian nih hin misual hlaw loin cu misual tu cu a kawl peng i a kawm chungah khuh peng kha ai timmi a si. Jesuh Khrih nih hin zei ruangah dah a kan dawtnak hi hmur laka lawng sawh in temnak, tuarnak i ham loin a langh a langh hnga lo. A hmurka in kan dawtnak langh khawh si ko ṭung. Zei ruang thla amah bak a pum ai pe le a thi tiang ah chuah i mi hmai khap loin khuarawt ah temtuar taktak in zei ruang thla an kan tuahpiak. Cucu a phi cu an kan dawt tuk ruang kan si ko. An kan dawt tuk ruangah, an kan zaangfah tuk ruangah, dawtnak a neih tuk ruangah a rak si. Pathian nih an kan dawtnak a langhnak cu Fapa Jesuh Khrih a kan pek bak i hi an kan pekmi hi Pathian nih minung an kan dawtnak a san cemnak le a sunlawi cemnak le a zikpar bak a rak si. Cucaah cu Pathian dawtnak pi nih cun vailamtahnak kha a tlinter ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu a si. Atu ka ti bantukin Fapa Jesuh nih Pathian nih misual simi vialte kha a kan kawl, a kan hawl. Cu tikah cu misual vialte cu kan luatnak hnga ca dingah kan taksa kan thinlung a luatnak hnga ca dingah a dawtnak pi in khuarawt ah kan langhter i cu dawtnak ruangah nangmah keimah nih luatnak himnak hi a hmumi kan si ve bantukin khuarawt ah Jesuh nih dawtnak a langhter ve bantuk hin nangmah keimah ve nih hin khuarawt nih kan chim ve mi cu nangmah nih na dawt ve nak hi na nupi cungah, nan pa cungah, na fa cungah, Khrihfabu sinah, na hawikom sinah lang ve uh ti hi fial bakmi kan si. Khrih Jesuh nih za lakan kan dawtnak kha vailamtah a tinter cang i anih cu ai lim. Sihmanhsehlaw nangmah keimah ve nih cu Khrih dawtnak ve cu kan chungkhar sin hrimhrim ah langhter ve ding kha tuchun caan ah chim ka duhmi cu a si. Khrihfabu kan dam timi hi chungkhar ai thok ko caah chungkhar kan dam paoh cu Khrihfabu kha dam ko. Chungkhar kan zawt paoh le Khrihfabu a zaw ko. Cucaah chungkhar lawng te kei hi ka chim tawnmi te hi si. Cucaah cu Pathian kan dawtnak pi cu kan theihnak lawng si ti loin cu a comi nangmah keimah nih na chungkhar ve hrimhrim ah khuarawt dawtnak kha tlinter ve ding kha tuzan lei caan ah hin sawm kan duhmi hna cu si. Tuak tuah hna sih. Zeicaah ziah hme? Nutung pawl zong nih te rianṭuannak ah zei ruang ah hme nan pa le nakin mi nupi chawnh khi nan huam deuh cio, caan nan pek deuh cio hna. Nu zong nih zei ruang hme uarhau rian kan ṭuannak ah nan pa le um ko mi ah mi pa hna kha ṭha ngai le hlawptlong ngai in kan sawnh huam hna. Tuak tuah hna sih. Kan nunnak ṭha tein tuak tuah hna sih. Jesuh Khrih nih dawh nanmah dawng ca kanmah dawng ca khuaruah an kan thihpiak cu. Cu an kan thihpiaknak cu dawh nangmah keimah ve nih na nupi cungah hman ve hau cang cu. Kan va ca hman ve hau cang cu. Chungkhar dawtnak, chungkhar vanram kan timi hna zong hi hi hin ai thokmi si. Nangmah keimah nih thok khawh dingmi ka rak si. I tuak tuah hna sih. Keimah zong check ve tuah ning. Na nupi nakin a lenglei mi caan na pek deuh chung paoh ahcun le na va nakin a lenglei mi pa caan na pek deuh chung paoh cu chungkhar remnak um kho la lo. Na fa nakin mi fa na uar deuh chung paoh cu nan chungkhar kan chungkhar cio ah daihnak lawmhnak um kho bal la lo. Cucu Baibal nih fiang tein a langhtermi si. Thlarau lei kam tu ahcun mi ca thla va cam le rawl vulh kha ṭha tuk cu. Zum lo tu ca zong a chet thla va cam ṭha tuk cu. Mission thla hna ṭha tuk cu. Thlarau lei ca cun sihmanhsehlaw taksa kan ca si kan taksa kan ca cun na nupi nakin mi na dawt deuh chung paoh cu chungkhar ah kan rem kho bal hna la lo. Taksa ahcun chungkhar ah na va nakin mi papi kha caan na pek huam chung paoh cu asiloah na fanu na fapa nakin a lenglei mi mi fanu mi fapa kha na fak deuh hna le caan na pek deuh chung paoh hna cu chungkhar ah daihnak remnak um kho lai lo. Ṭha tein tuak hna sih. Nan chungkhar kan chungkhar cio hi i daw cikcek hna sih. Vawlei ah hin kan duh zat in chungkhar ah caan kan hmang la lo. Vawlei ah hin kan chungkhar ah kan duh zat in caan kan hmang hna la lo. Chungkhar i daw cikcek hna sih. Cu chungkhar dawtnak cu daw khuaruah Jesuh Khrih nih dawtnak a langhtermi si cu. Cu a langhter cangmi cu kan chungkhar ah nangmah keimah ve nih langhter hna sih ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah vailamtah a tlin khawhnak cu toidornak le nawlngeihnak hi a si. Toidornak le nawlngaihnak nih vailamtah a tlinter. Jesuh Khrih kha nawl ngai hlah selaw, toidor hlah selaw, a pa nawl ngai hlah selaw, vailam ah thlai lo khawh tuk a si. Jesuh Khrih nih a niamnak bik toidornak nawlngaihnak ai ham ruangah khan vailamtah siam a tling. Cucaah cun toidornak nawlngaihnak he kan hman ve ṭhan a hau. Philippi ngan 2 paruk pariat ah nan rel lengmang mi van chim ta ka duh ṭhan. Jesuh nih a ti, Pathian sinak kha tling tein a neih ko nain a ti. Tling tein a neih ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha Pathian tluk si awk kha cu awk ah a rel lo a ti. Cu awk ah a rel lo a ti cu tuak hmanh u. Jesuh Khrih nih hin Pathian sinak kha zaza a neih ko na cun dawh cu sinak pi cu cu awk ah a rel lo, a ruat a ruat lo a ti cu. Ṭha tein tuak tuah hna sih. Tuak tuah hna sih. A mak tuk. Pathian sinak neih ko na bi cun dawh amah sinak ai hrawm ko na cun dawh amah si tluk kha a ruah hrim ruat lo ai ruah lo ti cu. Cucu zeidah a ra? Toidornak in a rami rak si. Pathian tluk si awk ai ruah lomi cu toidornak thinlung nih a hrinmi kha rak si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Zumtu Laimi kan zate tel in Laimi zumtu nih kan buai ngai tawnmi cu ṭhutden i cuh te ko sih, sinak i cuh te ko sih, cu kan buai ngai tawn. Taksa lei ah cun vai cuh zongah ṭhutden vai cuh ko zongah taksa lei ah khin cun ai ning deuh ti khin kan i ruah khawh hnga. Asinain thlarau hruaitu biaknak hruainak ah ṭhutden hna kan van cuh thulh, sinak hna kan van cuh thulh, khikhi ṭha tein tuk tuah hna usih. Khrihfa pa kum hra ka ṭuan cang le EC cu ka sining si ve cang hei ti bantuk. Asiloah nubu chairman kum riat ka ṭuan cang le cu ah ka reng kai ve ding si ti bantuk. Mino chairman cu ka kai cang cu cun ka si ve ding ti bantuk. Pastor kum hra ka ṭuan ve cang le senior ka si ding si ko ti bantuk. Khi bantuk tete kan hmanmi khi tuak tuah hna sih. Taksa lei kam kan tuak a hmaan tukmi lo cu. Pastor kum hra ka ṭuan cang le senior ka si ve ding a si ko ti hna khi a lo ngaimi a lo ko cu. Aw deacon upa kum le ka ṭuan cang le EC upa ka ṭhut ve ding hrim si, ka ṭhut ding si ve cang tiah taksa lei kan ruah cun a lo ngai ko. Asinain asinain Jesuh lungput nih cun ti a ti ve lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lungput nih cun kha kha ti ve mi si lo. Pathian tuk sinak kha a ngeih cia bakmi a ngeih cia bakmi si ko nain cu sinak cu a mertak zau i sal sinak khan a kal. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu sinak a neih cia lo si cu cawn zong hau lo, vai zuam chom ding si lo. A neih ciami pi si ko na cun dawh cu sinak a mertak zau ciammam le sal sinak bak ah a va kal cu. A zultu pawl an ke ṭawl hna cu. Cun mizaw mifak santlai lo te sa va kal cu. An ka hma a ṭawl piak an ke tong piak hna cu, an lu tong piak hna cu. Santlai lo mizaw mifak sinah cun dawh a vai bolh cu. Cucu toidornak nih a kalpi khawhmi, toidornak nih a hrinmi kha rak si. A taktak ti cun Jesuh Khrih cu kan hngalh bantukin a duh chung thim khawhnak nawl a nei. Pathian cu pei si cu ai thim khawh tuk. Sihmanhsehlaw sannak kha thim loin anih ai thimmi tu cu toidornak tu khan a kal i kha bantukin mizaw mifak sinah ti bantuk le nuhmei ngakṭah sinah ti bantuk ah toidornak ah a kalmi pa kan Pathian Jesuh Khrih a si. Ṭha te kan piak hmanh u, hika zawn te hi Bible cang ka lakmi cu si. Jesuh lungput le keimah nangmah na lungput ve kha khate kha fianter ka duh. Nang le kei nang le kei nih ati kan tuah khawh kan ti khawh kan ti lio caan ah mu nangmah le keimah nih ka tuah khawh bak ka ti khawh bak kan ti lio caan ah fapa nih cun amah tein zeihmanh ka tuah kho lo a ti cu. Kan vai dan ning cu Johan ngan panga a mi hlei kua si cu. Nangmah keimah nih kan tuah khawh e kan ti khawh kan ti lio dah ho Jesuh Khrih nih cun fapa nih amah te zeihmanh tuah kho lo a ti cu. Hei tuak hmanh u. Pahnihnak. Pahnihnak, keimah nawl, keimah duhning kan ti lio ah Jesuh nih cun keimah duhning si hlah seh a ti cu. Nangmah keimah nih cun keimah ti ning kal seh, keimah tuah ning si seh tiah ka duh ning si seh kan ti lio cun dawh Jesuh tu nih cun keimah duh ning si hlah seh a ti cu. Methai 26 30 kom kha upat ding thangthat awk thangthat awk kai tlak kan ti lio ah upat awk kai tlak ve ko thangthat awk kai tlak ve ko kan ti lio ah Jesuh nih cun mi sinin thangthatnak hmuh ding ka kawl lo ta ti than hoi kha. Johan ngan 5 41 ah phungchim ka thiam e cawnpiak ka thiam e tiah chat kan au lio ah kan ti lio ah Jesuh nih cun ka cawnpiaknak hi keimah ta si lo ti hoi rih, ka pa sinin a rami a si a ti cu. Kan Pathian min thiang thangthat um ko seh. Jesuh ruahnak le nihin ni na ruahnak ka ruahnak ve kha epchun tuah hna sih. Jesuh nih zeipoh ting khawh dih ko tuah thawh a tuah khawh dih ko bu cun daw ka ti kho lo, ka pa nawl a si, thawngtha chim lo keimah chimmi si lo eh ka pa chimmi si tiah a ti khawh cu. Cu vialte cu u le nau hna toidornak nih a ratpimi a si. Toidornak ratpimi si. Cu toidornak cu cu sorry oh cu toidornak nawl ngeihnak cu nihin ni ah Jesuh lawng nih hman ding ka si lo. Nangmah keimah ve bak zong nih nan chungkhar kan chungkhar cio ah kan hmanpi ding kha a biapi tukmi si. Toidornak le nawlngeihnak hi kan chungkhar ah hman kha biapi ngai kha chim ta ko rih ning. Keimah lungput zong a va si ve ko la. Zei ruang ah dah, zei ca dah patung pawl nih, Laipa pawl nih hin kan nupi le tangdor kan fah sak ziar hnga? Cucu i tuak cio tu hna seh. Zei ruang ah thla kan nupi le tang ah nun sapat ti bantuk khin kan fah sak ziar hnga? Khati nai fah sak lio te khan Jesuh tangdornak hi tuak hmanh u, na ning zak ngai la. Kan nupi le cu kan nupi le si caw, kan dawtmi hna si caw. An tangdor kha ol pa mi lo cu. Jesuh Khrih cu salo cu. Chet a hremtu hna, a dengtu hna, volh a pamtu hna tang ai dor khawh te nih cu. Tuak hmanh u. Na nupi tang lai dor khawh lo nak kha tuak hmanh. Jesuh nih an chawh kan tuk. Jesuh nih tangdor na ai otmi khan tuak hmanh u. Na nupi tang nai dor kho te men lai. Kan nupi hna keimah ka sang deuh ko, pa maw ka si lo tiah kan thinlung tlak a sangmi pi kha van ṭhum hmanh u, van ṭhum hmanh u. Na nupi le tangah van dor hmanh u. Chungkhar ai rem lai ning ka ruah sala. Nan nupi le kan nupi le cangah i dor tuah hna sih. Chungkhar rem si ti kan duh ko si cun, chungkhar ah kan fale dong tlung ngam hna si ti kan duh ko si cun, na nupi tangah dor kha kan rian bak a si. Cu ve bantukin kan nu le pawl hna zong hi pa nakin a fim deuhmi, ca thiam deuhmi, lahkhah a tam deuhmi nan tampi. Nan pale zei ruah lo kan tam tuk. Thiamnak na kan tei, hngalh na kan tei. Asinain Bible a timi cu na va tang a vai dor ti bak si Bible nih. Cu ve bantukin na va thiam zongah na va hngalh ko zongah na va san tei lo te kan si ko zongah val tang te var dor hmanh u. Val nawl van ngai ve hmanh u. Zeitluk dah chungkhar kan nomh hnga? Zeitluk dah kan chungkhar a lumsat hnga? Zeitluk dah chungkhar a nomh hnga? Chungkhar vanram kan ti lengmang mi hi nu le pa tangdornak nih ka chuahpi mi ka rak si ko. Cucaah cu nunau hna theih lawng theih ti hlah seh. Hngalh lawng hngalh ti hlah seh. Kan chungkhar cio bak ah cawng tuah hna sih law tuah tuah hna seh. Toidornak nih hin zei poah remh khawh dih ko ti kha langhter ka duh. Nawlngeihnak ah van peh ṭhan law ko selaw kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih lai zan ah Gethsemane ah thla dum ah thla cam ti kan hmuh ko kha voi tampi kan chim cang. Taksa sinak ah zaza nei ve caah a ṭi tuk i ka pa hi hrai ka ṭhial piak ko tiah voi thum tiang bak a ti. A donghnak ah bia kharnak tu cu ka pa nangmah nawl si ko seh, nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti ṭhan. Jesuh Khrih nih hin amah nih biakhiahnak nei lo cun dawhaw amah a nunnak a liammi le harnak sannak a tong dingmi kha amah nih bia khiak bak loin a pa duhnak a zulh khawh cu, a pa bia khiahter khawh cu. Nangmah thi lai ah keimah thi lai ah kanmah nih biakhiak ṭha ko mi ah kan khiahter hnga? Jesuh Khrih nih cun amah nih bia khiak loin a pa kha bia khiahter i nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti. Cucu nawlngeihnak in a sang cemmi kha rak si. Nawlngeihnak kan timi hi mah nih mah nih duh lomi i hrawm khawh rak rak si ko cu. Nawlngeihnak kan timi cu mah nih duh ve lomi kha mi i hrawm khawh khi nawlngeihnak kan timi kha rak si. Kanmah nih si lo kan timi kha a si ko ee tiah kan a pom khawh vemi kha nawlngeihnak kan timi cu a rak si. Cucaah ka nolh ko rih la chungkhar kong bak ah Laipa keimah he tel in chungkhar a ol tuk komi kan a fahsak ṭungmi pa rian ah kan chiah lomi nu rian ah kan chiah tawnmi tappi lungthu rian khi tuak ko hmanh hna sih. Tappi lungthung rial khi Laipa rian ah kan chia lo, nu rian ah kan chiah. Sihmanhsehlaw khi khi kan nupi le hna toidornak in nawlngeihnak in khi khi tuah men hna sih. Tahchunhnak ah nan nu kha coka rian ah zeite na rel lomi ah mai an hnak van hlih piak thulh hmanh, chi hna van reu piak thulh hmanh, asilo kheng hna van ṭawl piak thulh hmanh, hmatak van phop piak thulh hmanh, khi nan nu nawl na ngeihmi te kha dawh khi ngaw te na timi nih khin nan nu a nomhter ciammam le a lawmhter ciammam le chungkhar a nomh tuk cang cu. Cucaah cun Laipa zong nih chungkhar ah zei ah kan rel lomi te khi kan nupi le nawlngeihnak tangah ummi rak si le khi tete zong khi tuah khawh zuam ko hna tuah hna sih. Pathian nih i rem u nai sai lo cu. Cu remnak chan nih cun khuaruah a tlin cang le nangmah ke le tuah ding ve kha a bami si. Tuah men hna si. Van khong hna riang thulh men a si. Kan nupi le an ra lawmh hnu cu chungkhar vai ai nuam tuk cang cu. Cu bantukin kan nupi le hna zong nu cu biachim kha nan huam deuh ngai ve hna le pa nak cun mu inn lak nan va len zong ah zei nan tuah zong ah biachim kha nan nuam ngai deuh hna le khi bantuk te pawl zong khi na va nawl ngeihnak tang in tlawmte biachimnak va sum deuh hmanh u. Na vapa ai lawmh ve ko le na va nawl ngeihnak tang ah nawl na ngeih ko si si cun na va ai lawmh hnu ah cun chungkhar ai lawm tuk cang cu. Na va hmai bang ko ro hnu cu chungkhar ai nuam tuk ko cang cu. Kan fale pawl sin zongah chim ka duhmi cu phone deh nih atu he kan hlim lio te si. Kan fale ceu pawl cu innkhaan chungah phone nan zoh le rawh i hman au khawh nan ti lo cu mu, minung tampi cu mu. Phone nan deh ruangah cam nan si zong cu thei thei ve hlah. Rawh ei hman au khawh lomi fale kan tam tuk cang caw. Aw khi bang te hna khi khi bang te hna a fawi tuk mi si. Nu le pa nawl ngeihnak tangah a zeihmanh siah tiah khi bang te hna kan nawl ve ngai ve hmenh nu. Nan phone te hna khi van ngol ve hmenh nu. Ro ei caan ah ṭha tein ro ei chuak ve ko hmenh u. I caan it ve ko hmenh tuah u. Khi ti nawl na ngeihnak nih khin chungkhar ah nu le pa thinlung a dam tuk i chungkhar ah nuamhnak lawmhnak tampi chuahpi ko ti kha hika zawn a langhter ka duhmi cu a si. Toidornak le nawlngeihnak hi toidornak le nawlngeihnak i nan nun ahcun a ti, Pathian nih an cawisan lai a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bible ah tampi kan hmuhmi cu si. Toi ai dormi le nawl a ngaimi paohpaoh hi Bawipa nih cawisannak a si. Kan chungkhar ah nawl kan ngeih i toi kan dor i to ahcun Bawipa nih na nu na pa na fa an cawisan hna lai i nan chungkhar vanram ai chuah ko la ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Pathumnak ah ngaihthiamnak, ngaihthiamnak. Jesuh Khrih nih mi ngaihthiam hna ruangah vailamtahnak kha a tling. Jesuh Khrih mi ngaihthiam hna ruangah vailamtahnak kha ting. Jesuh Khrih an tlaih lio, an tlaih lio ah bia chimmi te kha nolh ṭhan ka duh. Kei cu a ti kha damiah hei si ning law cu bang a ti caw. Kei cu damiah hei si ning law cu bang nan ka tlaih i fak piin nan ka khih nan ka reh tiah a ti kha aw. Culawng si loin a ti kha Pilate inn chungah an luhpi ciammam le an company ning piin an chuah hnawh le a ti. Zeitindah Jesuh Khrih an ti ti cun pakhatnak ah a hremtu pawl nih zeitindah an ti ti cun a puan kha an phoih i a ti, puan sen an eih a ti. Pahnihnak ah hling nge in bawi luchin kha an phiar i a lu an chinh a ti. Pathumnak orhlei kut ah khan fung an putter a ti. Cil an chak a ti ri hi. Cil an chak fung cu an chuh i a ti. A lu ah an tuknak a ti. An deh an cawh a ti. Cun ai chokmi paoh nih khan a lu an thit hnawh a ti. Bia eng eng in an ti ti. Sarlei bian an ti a ti. Culawng si loin hmur laka le bia lawng in si loin an tuk an den. Fak taktak in kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hrem. Cucu Bible ah nan rel tawnmi khi si. Sihmanhsehlaw cutluk in an hrem ko nain a tuar ko nain let lo te bak khan um i a thih lai ah bia chim tami cu ka pa hi tiah ka tuahtu vialte hna hi van ngaithiam hna a ti cu. Ka pa, zei kan tuah ti na hngal lo, hi hna pawl vialte van ngaithiam hna ta ti khawh cu. Ngaihthiamnak nih hin dawh thil vialte a tei dih ko cu. Catluk in an hrem, sualnak a nei lo na cun dawh an beng an ti cu mu. Che tan tuk an den, a thi an chuah. Cu bu a donghnak ah ka pa zei an tuah an hngal lo, van ngaithiam hna ti a ti cu. Cucaah kan chungkhar ah kan cuhmi, kan chungkhar ah kan buai cemmi hna hi ngaihthiam an a tei dih hna, tei dih hna. Zeitluk in nan pa cungah na thin a han lio ah khan tuak hmanh u. Na nu cungah thin han lio, na nu cungah thin han lio khan tuak hmanh u. Jesuh Khrih nih a ngaihthiamnak hna kha van tuak ve hmanh u. Na thinlung an ṭhumh ko la. Na fa cung na lungdong, na fa na ngaithiam kho ti lo. Na nupi cungah na lung a dong, na ngaithiam kho ti lo. Cu na ngaithiam khawh lo lio caan ah khan Jesuh Khrih nih a hremtu, a tutu vialte kha, a thi chuahtu vialte kha, a keng zong kok dih in a tuahtu vialte kha ka pa ngaithiam hna a ti a dih ko cu teh. Cucaah cu nun te cu nangmah nih cawng ve tuah ve hmanh u. Nan nu kan ngaihthiam a dih bak cang ko. Nan pa kan ngaihthiam a dih bak cang. Ka fa kan ngaihthiam hi aw na ti khawh paoh si cun chungkhar a dai cang ko. Cucaah Jesuh Khrih nih Calvary tlang ah ngaithiam hna tiah a timi ah khan luatnak himnak kan hmuh ve bantukin nangmah keimah vong ve zong nih kan nupi le kan fale le ti kan ngaihthiam khawh hna paoh si si cun chungkhar ah luatnak himnak a tlung lai i chungkhar nuam kan chuak ko la ti kha hika zawn te hin langhter ṭhan ka van duh. Palinak intuar khawhnak intuar khawhnak a biapi tuk hoi. Jesuh Khrih nih rak ingtuar kho hlah selaw cu rak let ve hna selaw cu vailamtah a tling hnga lo, vailamtah ai rawk hnga, nangmah keimah khamhnak kan co hnga lo, kan sung tuk hnga. Cu ta cun intuar khawhnak biapi tuk hoi. Intuar khawhnak intuarnak kan timi tu ah hin phun hnih a um. Pakhatnak cu kanmah kan sual ve ruang ah maw inmi um ve ko. Kanmah kan palh ve ruang ah maw tiah inmi um ve ko. Jesuh Khrih tu cu sualnak pakhat hmanh a nei bak na lo tein intuar khawhnak a neimi pa rak si. A sualnak pakhat hmanh um na lo tein mi nih an timi vialte kha in khawh dih. A kut a ke thir an khenh, a hnak ah hlihhling an sawh, a lu a thir chin an chen kan ti ko la cu khati bak khan an hrem ko na tein a ti. Bible ka kam relmi te khan mu a thi an chuah fak pin an hrem a ti. Sinain dai tein in ko e a ti. Kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Zeitluk an tuk zongah, zeitluk in an hrem zongah, cil an chak zongah hin let lo te bakin dai tein a ing ko e a ti. A duh cun leh khawh tuk a si. A duh cun aw a hremtu vialte hna kha a biak ah khan a thi kho dih ding an si. Sihmanhsehlaw nangmah ruangah keimah ve ruangah vawlei mi kong ca vialte ah let lo te bakin dai tein a in e a ti. Cu dai tein a in khawhmi ruang cun dawhawh nangmah keimah nih hin luatnak taksa thinlung ah luatnak kan hmuh ve cu. Cucaah cun in khawhnak, tuar khawhnak hi na chungkhar ah hmang ve ṭhan ko tuah hna seh. Khrihfabu hmang ko tuah hna seh. Miphun ah hmang ko tuah hna seh. Mi nih na kong chia an ceih caan zongah nai theih hnga. Asiloah nan pa ka chim ngai lo tuk cang hnga. In tuar khawh lo ding tiang kan um hnga. Mi nih chat na kong an zam hnga. Cu ne ka ti hnga. Ka celh bak lo eh tiah nan ti lio caan ah khin Jesuh Khrih in tuarnak kha na mitthlam ah van suai hmanh u. Cu nih an kan tei peng ṭhan ṭhiam dih. An kan chawhkalh peng ṭhiam dih. Mi nih kan kong kan ceih, kan thi chuah nai sai ṭung lo, kan tak kan tuk ṭung lo. A din tuk rih cu teh. Jesuh Khrih tham cu bia la hmu lakah an tipil ahcun dawhaw a hrem hrem a hrem cu an khen cu an tuk cu a thi chuak cu cu hmen cu dawh dai tein nangmah nu keimah pa ruangah a in ko cu. Cu bantukin hi Khrihfabu a himnak ca dingah ai lawm khawhnak dingah na chungkhar ai lawm khawhnak ca dingah cun dai tein leh lo kha biapi ngaingai. Nan nu tlok cuahmah la le va chawn duh hlah u. Dai te vuam hmanh a huam cawk la lo. Oh, ka man kan tuah ngai cang mi si cu. Kan tuah ngai cang mi si cu. Nu cu na hmurka tam deuh la mu. Oh, zeiti zeiti ma ti len paoh zongah dai tein ummi khat te na hoi diam ahcun an pe huam ti lo cu. Oh, takhan a si. Cu ta cu Jesuh Khrih nih dai tein um bantukin luatnak kan hmuh bantukin chungkhar ah nuam tein um ko si kan ti si cun dai tein Jesuh Khrih bantuk tein let lo tein um ko hna sih. Cuti kan tuah ko cun luatnak himnak kan hmu lai i chungkhar vanram kan ser kho la ti kha hika zawn ah chim kon duh ṭhan rih. Panganak, mi zawn ruahnak. Pathian nih hin mi zawn a ruah ruangah kan zawn kan ruah ruangah vailamtah a tinter. Pa Pathian nih kan zawn kan ruat thla selaw cu nangmah le keimah vialte hi Satan party kan si dih hnga le hell ta kan si dih hnga. Cu fiang bak mi si ko. Sihmanhsehlaw ti kan zawn kan ruah ruangah fapa neih chun kha kan pek ciammam le cu fapa neih chun nih a tem a tuar nakin nangmah keimah nih luatnak himnak kan hmuh ve bantuk hin cu a hmu cangmi nangmah keimah ve zong nih a hmu rih lomi zum lotu caah innpa sakthang caah hmeinu hmeipa caah ngakṭah caah zawnruahnak kan neih ve dingmi kha vailamtah khuarawt nih cawnpiak ve mi kan si. Nangmah pi lawng vancung kai kha na siarem te la lo. Nangmah pi lawng ei thawthaw ei kha na siarem ve te la lo. Cucu Bawipa lai tinhmi si fawn lo. Mi vialte nih khamnak an co khawh nakhnga le khamnak an hmuh khawh nakhnga kha dawtu Pathian nih zawnruattu Pathian nih tinhseh biakmi kan si. Cucaah nangmah pi lawng zawnruah si ti loin innpa sakthang ca zongah, Khrihfabu ca zongah, miphun ca zongah, zumlotu ca zongah, hmeinu hmeipa ca zongah zawnruah ve ding kha Jesuh Khrih nih krawt ah cawnpiakmi kan si ti kha chim ka duhmi cu a si. A donghnak ah vailamtah nun cu zumhtlak nun a si. A donghnak ah vailamtah nun cu zumhtlak nun a si ti kha donghter ka duh. Tuanbia ka van chim ta hmanh la. Taluk ram ah hin nan theih ciami pi se nolh ṭhan ka duh. Taluk ram ah nungak tlangval ai duh tuk mi an um ti si. Bia na tiam na tiam na tiam i thihnak bak lawng nih kan ṭhen seh tiah bia na tiam e ti si. Cu bia na tiam in ṭhitumnak puai an tuah ti si. Ma cu caan lio cu Taluk ram ah Taluk Taluk khuapi vampangpi kha takrawh kha makan kulh lio caan a si ti si. I khuakulhnak tlakrawh vampangpi kha a cim lengmang ti si. Le cu tikah cun siangpahrang pa nih thei i siangpahrang pa nih hi lungrualpi tlakrawh rualpi Taluk kulhnak vampangpi cim lengmang mi hi zeitindah kan tuah hnga tiah a ti ti si. Taluk phungthiam pa nih a keimah nih ka theih a ti le cu pa nih cun hiti cim lengmang mi hi ai ṭhi um kami Taluk ram chungah an pa le paohpaoh hi ko dih hna usih law tlakrawh hi pehraden in an rual tikah pehraden thluahmah khin an nung tein tlakrawh rual ṭi hna usih law hi vampang a cim la lo tiah a ti ti si. Le ene ti sale siangpahrang pa nih Taluk ram chung vialte i ai ṭhi um kami paoh kha an pa le kha tlai dih hna u law hika tlakrawh rualnak a hmang hna u tiah order kha a chuah ti si. Le khana khana pahnih kha an nu min lawng an langhter le an nu min an nu min hi Lady Meng ti khi si, an pa min an langhter lo tuan bian ṭialnak ah mu. Le Lady Meng i a pasal pa kha ti ko sih, kha pa zong cu ṭhitum puai an tuah ka ti si ve ruangah khan tlaihmi ah kha tlakrawh pi rual dingah khan rual chih dingah khan ai tel ve mi cu si ti si. Cu hna pawl an au dih hna i cu tlakrawh rualnak pi Taluk ram kulhnak vampang pi cun an nung na te bak khin perden thluahmah khin an dir ta hna le tlakrawh an rual pi an rual an rual hnawh hna ti si. I a nungak nu Lady Meng kha a ngaihchia tuk le a celh lo le atu cu ka pasal pa ruak ka kawl la a ti le cuka tlakrawh rualnak vampang pi va kal le ti si. Tlakrawh rual pawl kha khoika zawn te tlak va nan veinak a si, nan rual chinnak a si, rak ka chim mu tiah a hal hna le a minung tam tuk kan tuah cang i khoika a si cu kan hngal lo e tiah an ti ti si. Cu ahcun Lady Meng timi a nungak nu cu a ṭap ciammam i a ṭap tuk le cu a ṭah i a mitthli tlaknak tlakrawh paoh kha an kuai lengmang ti si, a cim lengmang ti si. A van ṭah i a mitthli a tlaknak mak haukulhnak pi kha a cim peng ti si. Cu tikah cun tlakrawh tuah pawl nih khan a si lo hi te ti si le siangpahrang pa sinah kha hi nu nih hin a pasal ṭah a rak ra i a ṭah i mitthli tlaknak paoh a cimh peng caah a si kho ti lo tiah thawng an thanh ti si. Siangpahrang pa nih timi cu a si ahcun catluk in a va cungah zumh awk tlakmi nu cu van ratpi u ka sinah keimah nih nupi kai tuah lai tiah ti hna ti si. Siangpahrang sinah an va kalpi, an va kalpi i siangpahrang pa nih a kha na duhmi thil te chim law kan tuahpiak dih ve lai i cu ai lim cun ka nupi na si ve lai tiah a ti ti si le a si ko ti si. Le Lady Meng nih a timi cu pakhatnak ah siangpahrang pa kha mah tin na tuah lai tiah a timi cu a sual lomi ka pasal pa na thah i a ti. Nu le va ṭang na kan ṭhen caah rammi dihlak hmai ah ka va sinah ngaihthiam halnak na tuah lai tiah pakhatnak ah a ti ti si. Cun pahnihnak a ti rihmi cu ka pasal thih ka lung ka lung a fah tuk caah hin raithawinak kha rili cungah biakṭheng na tuah lai na sak lai i sangpi na donh lai i cuka cun ka kai lai i ka va hi ṭah hla ka lawh lai, diriam tein ṭah hla ka lawh lai i cu hnu ah cun na nupi ah ka si lai tiah a ti ti si. Cu vialte cu siangpahrang pa nih a tuah dih i ani caan hong chuak e ti si. A van tuah dih tikah Lady Meng timi nute cu rilikam mi biakṭheng a tuahmi ah cun a kai i a va kha ṭah ti loin bia chimmi cu thin a chim. Bia chimmi cu mah thin a chim. Nangmah bantuk miru hrang minung nunnak zei ah a rel lomi miṭhalo siangpahrang siangpahrang nih zeitindah na kan uk khawh lai tiah au ti si. A van pehmi cu minung sa ei i minung thi a dingmi siangpahrang na si nai thei maw? Ka pasal thisen man atu ah ka pe ṭhan. Nangmah bantuk siangpahrang cu kan va nai sai lai lo tiah au ti si. Cuti aumi cu mipi nih cutluk minung hngal cutluk nung hngal cu that u tiah khan an au ve ti si. Cu a van dih bak cun a donghnak ah a ti Lady Meng cu cu rilipi chung cungah cun diving a thu i nga nih an lemh colh e ti kha tuanbia kan hmuhmi cu si. Cu tuanbia nih a donghnak chim ka duh ti si cun hi tuanbia nih a langhtermi cu nu le va hi thih tiang bak titsa nei i zumh awk tlak tein um nun kha an ka chimmi a si. A pasal thih hnu hmanh ah siangpahrang hmanh vaat duh lo tiangin a nunnak tiang mah te ai hlo. Cucu a va cungah zumhtlak te umnak kha a langhtermi cu si. Pahnihnak ah Khrih nih zumh awk tlak Khrih nih zumhtlak tein thih tiang vailamtah a zulh i a kan dawt bantukin kannih zong nih thih tiang bakin zumh awk tlak in Khrih caah kan nun ve hi hi tuanbia nih hin an chimpiakmi cu a si ko. Tuzan lei zan ah u le nau hna a ngaitu vialte nih ngaih sawh in ngaih si loin Jesuh Khrih nih vailamtah a tlinnak ca dingah dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak a ngeih cangmi kha tu chun caan ah na chungkhar ka chungkhar cio ah hmang ve dingin kan sawm hna. Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.